Ce matin, nou koumans cette nouvelle saison de jeûne de 2022 e mo regard li avek antouziasm. Pourquoi? Parski avek le jeûne, ena telman de soz ki arive e nou kone osi kouma Lesegner li intervenir. Premierman, ce matin, Zak dir nou koumsa dan le chapitre 4 au verset 10, li dir nou koumsa ki imilie nou devan Lesegner e li, li pou elev nou. Kan nou imilie nou, se enn fason sir pou nou kapav trouv nou pe retrouv le sommet, e se sa ki Bondie ena pou nou. E kan nou pe zene, nou kone ki se le mwayin par lakel nou kapav imilie nou. Kar laparol de Die dir nou koumsa ki dan le livre de Daniel, e kan la li'nn koumans zene, e ki li pa finn tann nanye, li pa finn koumsi gagn okenn repons, me kan lanz vini e aport li larepons, li dir li, Daniel, le moman ki to finn imilie twa devan lafas de Die, ebien, parol la, repons la, inn fini sorti. Parski Daniel, nou rapel bien, li ti rant dan enn period de zenn de 21 zour. Ce matin, chacun de nous, nou an mezir de le fer. E se pa selman enn kestion d'en parler, me nou bizin pas a laksion. Se pourkwa nou dekret tou le debi, komansman de lane avek zenn. Kan nou dir nou pe antisipe, se ki Bondie, li pa ni enn om pou mantir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Nou dan enn sezon kot la nou kone Bondie, li promet ki nou dan enn sezon kot la so prezans pou fer limem et koni ankor plis. Nou kone ki so prezans e labitasion e li'nn fer li an nou par so prezans. Me nou kone ki set prezans li pou et repandi e atraver ki li pou et repandi, par ki mwayin? E mwa, mo krwar ki nou enn parmi le mwayin par lakel, ebien, Lesegner pou repann davantaz so prezans. Alor ki an se zour, nou akse nou a nou imilie devan Lesegner. Amen.